Isashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ni happy cyubahiro. Amen. Nakirafata kano kanya bwa mbere ngomba maze gushimira Imana cyane kubwiza bwayo n'ubuntu bwayo bivanye n'iki gikorwa cyiza cyo kubaka ingoro y'Imana yakoze hano mu Gishingano. Usome mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya mu Itanguriro igihimba cya mbere, Bibiliya iravuga ngo ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Imana yaremye umuntu izi ko akeneye ibintu nyamukuru bitatu. Icya mbere yari akeneye kumenya intumbero akwiye kwisunga mu kurangura neza cyangwa mu gukora neza igikorwa Imana yaremeje kumushyikiriza. Bwa kabiri, umuntu yari akeneye ububasha n'ubushobozi bwo kuganza neza, kandi ubwo bushobozi bumufashe kugira ngo arangure igikorwa Imana yamuhaye. Icya gatatu, umuntu yari akeneye amategeko, ubwo bushobozi yamuhaye bwisunga kugira ngo ntahagace ku ruhande rw'igikorwa Imana yamujeje igihano cy'umunani. Umunsi turi hano twinjira ingoro y'Imana yubatswe neza kandi ishajije muri iyo ntumbero nyene. Inyubako y'urusengero nta yindi ntumbero ifise atari ko Imana igira icicaro muri twebwe, aho ibonanira natwe ikaducurira amajambo, ikaduha intumbero y'ibikorwa umwe wese yamujeje, ikaduha ubushobozi budushoboza kugira ngo ibikorwa yatujeje tubikore neza, ariko haduha n'amategeko, ubushobozi yaduhaye bwisunga kugira ngo ntiduhave duca mu nzira itariyo ngo dukore ibikorwa uko Imana itabitegekanyije. Ngomba dusome mu ijambo ry'Imana igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igihimba cya 6 umurongo wa 40 n'uwa 41. Aravuga ngo nuko Mana yanje ndakwinginze ndabisha intonga zawe urabe, tega amatwi wumve amasengesho asengerwa aha hantu. None rero Uhoraho Mana, nuhaguruke winjire mu buruhukiro bwawe, wowe ubwawe n'isanduku y'inkomezi zawe. Abaherezi bawe Uhoraho Mana bambara agakiza, n'abakunzi bawe banezerererwe ibyiza byawe. Yarabandanije mu gihimba c'indwi ku murongo wa 12. Hanyuma y'ivyo Uhoraho yiyereka Salomo mw'ijoro aramubwira ati, numvise ugusenga kwawe kandi natoranije ahantu ngo habe inzu yo gutangiramo ibimazi. Ninaramuka nkinze ijuru imvura ntigwe cyane, nkarekura inzige zikona mu gihugu cyane, ninarekura ikiza kikaja mu bantu banje, maze abantu banje bitirira izina ryanje, nibicisha bugufi bagasenga barondera mu nyonga hanje, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nuko nanjye nzokumva ni mw'ijuru ndabaharira ibyaha byabo kizera igihugu cyabo. Intumbero y'ingoro y'Imana nuko Imana igira ikibanza hagati mu bantu bayo, aho ivuganira nabo ikabacururira amajambo, kugira ngo Imana yemere ko urusengero ruba igicicaro cyayo. Ibi bintu bine birakenewe. Ikintu cya mbere ni kwitandukanya n'icyaha ku munsi. Icya kabiri, kugira isuku ku mubiri, mu mpemu no mu mutima. Icya gatatu,